Jal nikto. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Appíng kolopé ainé rokomé, rokom rokompé video bonaidung. Kapila bonaidung émmílo, ngo gídak aríkpé. Supak tung appíngké yamda lenam season é, émpila ngo sin yamda lekol gída. Ngoluké mélo kolokké ledubong. Okay. Émpila video ko bonaipé émna méngkang. Pila bonaidung. Okay, video sém skip mapé kadíl dutoka. Ngo arík gínam video sém kalpolai. Bulu ami poira pila letung. Ngoluké turpak do. Sok. Arík arík do gíl gídung. Kadíl dutoka video sém. Guys, ngo kotia bukima. Bodora sura sula, mane ki asile, sordi angge dubo. Kotia buko sokké video nga koidung, kato ngoluké supak yamda lenam start. Okko sédan asi kamang. Ene mane legi le alla dak. Silo next day, aku lekol gídakku asi dong émna, ok, katok. Édé mélo adai kabong legap tobong, ok silo sém legu, ok katok. Ngo polythene gel letung, mane podo dok legangé, mane sati gegela lekin mang émpila sé polythene dém malik sutung. Ok, irkai bo pana rok madar bí luluna. Ammé lebo dakdi, ok kai ma pulang émna rok ngo yamda lenam sém, sé kosin irkai oka ngo lekin mang daddar kosin. Orokké ler sukul gídak bonai. Guys, ngo gídung gubong arík dokké, ngokké problem ektang gíkang. Sé ale sém mane gojal saník suto, iye lenga aipé. Ok, émpila ngo gídung gubong, ok supak mane beji mari supo paiku. Gojal saník suna matung no, émpila iku maya ludupé, émpila ngo gídak gubong bukadém samjet suke mabong émna. Ok, guys, video sé sokko kabong, ok. Video sém kapop kadung like bilang, comment bilang, ok channel sém subscribe bilang, mitpan suyoka.